Masya Dia nih Allah. Orang yang pernah Ajib deh. Pernah gue kerjain nih. Ah, wis ntar gue. Ada singkong lagi. Ajib deh nggak ada duanya. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Tuh, Jangan, Bang. Gua nggak kedas. Saudara, Bang, saudara, saudara. Kurang ajar lo. Saudara yang suka di sini nih, Saudara, saudara. Bang. Sehat, Bang, ya. Kebiasaan ente. Iya, Bang. Ampun, Bang, ya, Bang. Dok, nih. Wah, abang udah ada tingginya nih. Bukan Masih belum begitu, hilang aja. Assalamualaikum bikin orang kaget aja ya. Ini mana, Bang, nih kegiatan nih? Masih ada lagi nih? Masih ada apa? Ini kegiatan-kegiatan yang sekarang nih biar Kegiatan sih banyak. Menguntungkan Kegiatan aja. Banyak. Iya. Cuman ente tuh, lu jangan yakin kopi mulu, otak lo kopi mulu. Habis mau liatin yang lain perempuan kagak ada yang liwat, Bang. Bagaimana? Ah, Mendingan kita otak liatin lu makanan. Itu singkong makan. Ya udah ntar aneh, Biar aneh makan, Bang. Lo ompong tuh. Iya. Ya kan, biar lo nyot-nyot aja deh. Ngomong-ngomong, lo kemarin dagang telur asin laku apa kagak? Tadi kan ada udah bilang masa telur udah asin ente tawarin di mana mau orang udah tahu. Udah Lo dagang-dagang, masa gue disuruh tawarin telur asin? Ya enggak-enggak aja. Telur asin disuruh tawarin, ah ya enggak-enggak aja ente. Iya udah, Bang, pokoknya yang begitu-begitu udah deh. Ane udah bilang kalau yang telur jangan dipikirin lagi, ntar ada bisnis yang lain deh. Bisnis apa lagi, Mas Iya. Jail? Lo kan udah banyak akalnya. Enggak, pokoknya yang sekarang enggak bakalan deh. Enggak Ompong, bakalan. ompong. Ntar ini deh Akal benar. lo gue bisa tahu. Akal lo tuh di otak lo gue bisa tahu. Kerjaannya ngakalin orang, bikin orang kesel lo nggak? Satu kesel juga, gue juga ketawa. Gue juga nggak mikir juga, main jalan aja. Wah, ada order, nggak taunya. Order anak sundal. Ah. Lagi nggak ada tuh. Ane kan cuma bilang nih telur cuma nawarin. Bang, nih kebetulan nih, Bang, ada berita bagus nih, Bang, nih baik nih. Ente diundang tuh. Ada undangan tuh. Diundang? Diundang ente. Siapa? Nah, dia teman kita juga, saudara kita juga, masih orang-orang sini juga deh, orang Kebon Pale tuh si Reja. Undangannya mana? Undangan aneh, ente yang mana deh? Anu dibaca ada tuh. Ente mendingan datengin deh. Nah, bener ente. Bener. Aneh kalau buat undangan aneh kabar-kabarin ente. Yang bener ente. Bener. Jadi gitu aja, Bang. Iya. Ente datang deh tuh, ya. Jangan Insya Allah, lupa, insya Allah. iya, aneh nggak Iya. enak, aneh udah nyampein doang nih. Iya, insya Allah. Takutnya iya, ya. Pokoknya makanannya banyak, udah ada kebulinya, Bang. Wah, enak juga tuh. Iya, ini ngomong-ngomong aneh ini dulu, Bang. Ya. Arabnya ada. Semuanya lo ambil. Lo Assalamualaikum, Bang. Bares semua. Waalaikumsalam. Nak sundal buaya buntung dasar. Emang enak tuh dia, gue kerjain. Kenal juga kagak dia, biar dicari tuh, biar tau rasa deh. Ya, Adina. Ah, kondangan lagi. Rapi dah. Dah, kondangan dah. Dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Pi. Bos, wah, wah, bos. Gimana kabarnya? Hah? Gimana kabarnya? Baik. Biasa, Bang. Ini aneh rapi, udah rapi. Rapi? Mau kondangan aneh. Kondangan di mana? Di sana di tempatnya Bang Reja, Bang Reja. Besok kondangannya. Hajatannya besok baru dimulai. Waduh, Iya. gua dibohongin tuh sama haram jadah. Si Mat Jail. Ente nih sekarang dibohongin. Hah? Kemarin juga dibohongin juga. Telur asin gimana tuh kabarnya? Tuh dia, gua diakalin. Hah? Masa telur asin disuruh tawarin dari kiamat sampai hujan budak juga gak bakal ada. Ah, telur asin tuh emang nggak bisa tawar. Udah baik dah. Eh deh. Eh. Ah, sialan tuh Mat Jail. Ngakalin gue lagi. Udah tua bangke masih ngakal-ngakalin aja si ompong sialan tuh. Ah. Bau bangke nih. Masya Allah baunya. Ntar kalau ada tamu, nggak enak nih baunya. Pahit banget baunya. Bangke ini baunya nyengat banget nih. Nggak enak nih. Wah, tai kucing juga lagi banyak. Kurang ajar. Bangkainya, Masya Allah. Lah, Allah, Allah, kota. Kayak di sini nih, ngumpet. Wah, banyak laler lagi tuh. Bangke, bangke deh. Repot nih kalau ada tamu. Pada kabur ntar tamu nih. Aduh, lagi sepi banget nih. Mana lagi nggak megang duit lagi. Ah, mana ya? Belum ada orderan yang masuk. Ah, gua muter dulu lah, siapa tahu deh. Bau banget nih. Parah banget nih, Assalamualaikum. Bang. Sat, Waalaikumsalam. tuh men Sat lagi ngapain, Sat? Nenek ada bangke, kebetulan lo kesini. Sini. Ya, bentar, Sat, bentar. Deh, buka tuh pintunya tuh. Dorong. Sini, Mat. Ya, Sat. Ini bangke nih. Nanti tolong deh, ntar ada pengajian kan nih. Ah, Tolong lo buangin deh. Gak enak ntar baunya kan nyengat nih, ntar ngaji pada gak enak, keganggu. Ya, ntar gue upain deh lo. Buangin aja nih, buangin Iya, ya. buangin, ntar gue kasih duit nih, fulus nih. Iya sih, daripada... Buangin nih. Ya, Cukup gak, Om Sin? Cukup, Sat, cukup deh. Deh. Itunya bangke di mana, Sat? Nih tuh di situ tuh, ntar nih ambilin ini dulu. Ambilin plastik Ya, saupan iya, Sat ya. Tungguin deh. Kayak belatungnya lagi nih. Sat, Pak Ustad, nggak ada kantong yang gedean lagi apa nih? Ada nih. Pakai ini nih. Sat. Ke sini. Ntar lo buang ya. Iya. Jauh. Kalau bisa tuh, Iya. kubur, jangan buang di got, ya. Iya, Sat. Udah deh. Pulang tuh, rezeki buat ente deh tuh, ya. Oke. Iya nih, izin ya, Sat ya. Iya. Ini buangin nih, Sat ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sekali dapat orderan, lu buang bangke, aduh. Ada-ada aja dah. Tapi biarin lah, pada kosong orderan. Wah, orang gila ngapain di tong sampah gue itu? Orang gila, ente masih ada di sini aja. Buang sana jauhan. Karena disuruh kubur tuh. Iya, Sat, iya, Sat. Masih aja. Enggak, iya mau jalan, Sat, mau jalan. Sat, ya. Orang gila juga, ya cepat. Nah, kebetulan nih. Ah, ini kebetulan nih. Ada ginian nih. Wah, gua ada akal deh. Bikin dulu ya, biar nggak begitu bau nih. Ah, kalau begini kelihatannya rapi nih. Nah, ini masih jadi nggak bau deh nih. Mantap deh. Sip. Yang penting orderan gue jalanin terus. Ah, kebetulan ada Hambali ini. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Lu kenapa, Bang? Lagi sakit, lagi pilek, belum baik-baik. Waduh, gila. Ini gue ada masker nih, Bang. Pakai masker, Bang. Ya udah. Nih, ini pakai yang ini nih. Pakai dulu deh, jadi lu nggak kena polusi ituan, debu. Kalau kurang nah ada satu lagi nih. Lu pucet aja, Bang. Kenapa, Bang? Iya, lagi sakit, lagi pilek. Kalau makan dong lo, makan yang ini yang banyak. Belum ada duit deh, beli makanan, bagaimana? Nah, nih, gua ada makanan nih, gua kasih lu ya. Nih, gua kasih deh. Tapi lu ingat, lu makan yang di sini nggak enak. Bukan baru dikasih tuh, ntar lu mendingan makan di tempat kalau deh, tempat yang lain ya. Iya. Ya, Bang, ya. Iya. Nih, udah gitu ya, Bang. Jangan sampai di nggak beli makan deh, Bang. Iya. Mubazir, Bang, ya, Bang, ya. Iya. Tumbennya baik deh, Mat Jail. Kasih makanan. Nah, lo makan situ tuh bangki tuh. Biar tahu rasa deh. Gua mau tahu deh tuh. Nah. Corona nggak habis-habis. Emang udah zamannya, Se. Emang udah zamannya. Dia nggak punya duit mulu nih. Ya nasib deh sama deh, Se. Balik. Bang, mau apaan lo? Bang. Bawa makanan. Masker lo terbalik ya? Ah, enggak ah. Itu. Muka juga terbalik. Apaan lu? Bawa makanan dari nasi Padang dari Mat Jail. Waduh, Dari siapa? tuh. Dari siapa? Jail. Mat Jail. Heeh. Wah, enak lo. Wah, enak tuh. Loh, awas gua mau makan sini. Mau nyium aroma bau bangke nggak, Bang? Bau bangke. Eh, Makan, makan deh. Di sini. Bau, bau. Pakai masker lah kalau nggak ngedos lo. Ah, endos lu. Hah? Gua lagi sakit, lagi pilek. Pilek. Iya. Ah, hidung aja dua tuh. Heeh. Hidung gua tiga. Sama tuh sama digigit juga satu. Ya tiga. Bang, apa nih? Nasi, dia dikasih. Iya, Mat Jail. Oh, lihat. Sederhana. Heeh. Padang aja nggak Ah, percaya. dong, bau bangke lo bilang nasi padang. Ini. Nah, Buaya. Coba lihat, coba lihat. Bang. Benar bau ya. Bang, ya, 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 ya. Mau. Gila nih orang nih. Jalan bangke.